Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programa, ñande programa enterovetéva jaha'arõva hína hérava Ka'ay ha Toral. Lo mitã ko'ẽtĩ og̃uahẽ reve umi gallokuéra osapukaijoaitéva ha joagueru peẽme ko'ẽtĩ porãite toñemyapesãi pende rekove ári. Péicha Roy de Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, táva Fran Itapúa, Paraguay guive, penemyangekóima ha poromomaiteíma hína ha abrazo rompe espalda mante enterovetéape guarã Perrecibíke pe bendicionmi ha péicha más 595 985 162 975 ja oĩma hína preparado ha'etéma hína ikatu hag̃uáicha orrecibi la pene ñe'ẽmbou ha'etéma la taha'e jehaipyre térã ñe'ẽpu reheve. Más 595 985 162 975 pe ha'e ñane pumbyry popegua lo mitã ha'etéma hína ñaikũmbyko pe ka'arykuemi osyryry porã nde ao. Ka'aymi lo mitã ha'etéma hína. Bueno, péicha ñamyangekóima enterovetévape og̃uahẽma hína igrupopekuéra ha sistema radio WhatsApp ha mba'éicha piko upéva hína. Péango Telegram ha'etéma hína, Facebook, YouTube ha jaha hese. Péicha oúva tecnología Roe Sergio ñande ñande coloca gueve hína. Ha'e va oikuaa ỹngue voi ha'e hína. Ha peve completo ifamilia la tribu de David je'u Sí, saludo, abrazo. Enterovete nde familiakuérape g̃uarã Roe Sergio ha nde g̃uarã avei aguyjéke enterovéape. Péicha pejapoháre hína avei pe tembiapo ha pejepytaso mbarete reheve avei chendie. Ñañopytyvõmba pévape. Ja g̃uañamba oñondive péva ko karréta guasu ha'éva hína el Reino de Yahweh. Ha péicha ñañeha'ã ñamog̃uahẽ kapi'i rokyũ porã ha y piro'y ro'ysã asy lo mitãme ovechakuérape. Ha'etéma hína. Péva ko temimbo'e rupive. Ñemimbo'e rupi ha'énte avei. Sí. Ha Ñandejára ñe'ẽ ou va'ekue Yahshua HaMashiach apytu'ũipi ohasa. Upéi ohasa idisípulope avei Juan. Ha péicha. Péro oreko la hapo, moõipa oupa, moõipa onase. Péicha angete aháti bolíchove ha ahendu la predicación upépe bolícho jára. Ha ha'e chupe mba'e ehendúivo predicación hína ryke'y ha'e chupe. Gringo umi na'ãme umi ni nomañaporãi oĩ sarovýi nde. Ha he'íva ku Roe Sergio menonita he'i menonita pa nde moĩ la oĩva ko Fran-pe. Ha ohendúina la ha pe yvy ha he'i osẽ mba'éichamo la lo que es allá. Ha he'ise la olee ha ohenduha ha ocongregaha pero noĩri de acuerdo heta mba'épe he'íma oĩ che. Mba'e upéva hína ha ni ndoikuaái che máva ni ne'ĩra che ajekuaaka chupe a'i. Ha he'i che la hetáma la Biblia alee ha ha'ete ku nomyenyhẽmbáiva chupe hína la escritura. Faltáicha algo ha'ete ku ha'umimívo ha'ete ha'umimi pero no no ndajagarrapáiva, nda'upáicha he'i. Ha'e chupe ha'éta nde mba'éva la ne mba'érepa péva ha'e chupe. Ndéko re'u pe y syrymi re'u. Ha ndéko re'use hína pe osẽva pe manantiálgui opupúva hína pe ykuágui osẽva hína pe ho'ysã asy. Péva nde la re'uséva. Ha upévango nde aro la he'u hag̃ua ha'e chupe nde reho amoite hapópe Israélpe jajotopárã ha'e chupe. Ñandéko ja'u pe Israélgui osyrysyry va'ekue lo mitã ofiltra filtra va'ekue ndéma ha Grecia, Roma. He'i che cierto tener razón castellano itépe oĩ che purupaitéma oĩ. Pero roñonkuara kocha. Ha pépe aexplica chupe la che mba'e apohápa ajekuaaka chupe ha. Ejúke che visita he'íma oĩ che, eju va'erã che visita che aikuaaseve hína. Ha upépe ha'e chupe la mba'éicha aja la pe. piro'y, piro'y ro'ysã asýpe opupúva pe ikuaitégui ñande ja'úva. Ñandévy Israel, atýgui ñande ja'u la no'õnguemi, no'õnguemi, ochoro'i, ochoro'i akupégui ymaiteíma la upéicha jaikóva. Ha péva ha'éina, ha péicha Roe Sergio ndi ore romba'apo roñeha'ã rombohasa peẽme pe osẽva pe ykuaitégui. Piro'y asy ha pe kapi'írõ ndaha'éi ombohasátava peẽme umi oñemachuka vaipa va'ekue, ipiru vaipa va'ekuéma hína. Héẽ, no, hovyũ nde ao, ensaláicha pe'u, ohecha, oĩetéma. Sin embargo, ha edición número 208 vea, 208 ma, metéma oĩ che hesarái nda'eimi la ñande número, che ko jahupytyse 250. Ah, ñande felicita lo Estamos 208 ma lo mitã, felicitaciones por el audio número 200 de Karai Gato. Ape algo ya areguaréma, oĩma. Ohecha lo mitã oñeengancha ramo alguno, ha'e oĩgo peẽme, pe águi la oikuaa a veces. Apéva ni atýi alguno ni ña ñañemongetávo que ha'égui amoite diez, ocho audio atrás ha'e opyta. Ohendu ramo ha'e hína. Ha ñande ja ojapo la ipregunta mba'égui ja ñande mboatrasaiteíma, entonces a veces umi ave jarrespondéntema pya'e porã en privado, pero a veces embyasy porque iñimportante ahí la iñopinionmi ahí, pero ohendu atrasado. Ha péicha noĩta, péva la radio WhatsApp he'i oĩvo, opytáma oĩvo nde la nde WhatsApp, o sea, mba'épa ñande otro radio, radio Telegram ha'etéma, opyta oĩ upépe. Ha lo oĩta upéi oavri ha ohendu ramo. Lo que pasa es que quiero escuchar todo y quiero hacerlo por orden. Por eso me retraso en algunos audios. Algunos. Bueno. Ohendupase ha'e la grupo-pe oĩva la y bueno. Hasta oĩ otro problema ahí, a veces lo mitã na'itiémpoi. Upévango doce, ñandéko oreko 200 are'íma rohupyty che aja una semana atrás guaréma hína. Y bueno, gracias de todas formas, de todas formas, gracias. Pe oránte lo mitã ikatu hag̃uáicha jareko palabra ome'ẽ ñande jágui oportunidad jaikuaave hag̃ua, jaaprende. Chéko la aaprende ha nde amombe'u. Che curiosoitei voi ai. Ahendusetei voi la alguno omombe'u mba'éva una cosa hína che juruja reko kuehe Roe Sergio omombe'úva che che juruja hese. Ha péicha oĩma upéicha. Este mba'éiko ápe ra'e ah Péango ñarrespondéta ko péa si, péa hendy arema. Péa ndaha'eveietéma retrasado. Kóa ko ¿Dónde se encuentra el versículo que dice que el Mesías fue resucitado por un poder superior? He'i. Así, ha'éma. Péape, péape japytákuri aja. Eh, chéngo ha'ékuri, bueno, la problema ha'e oĩngokuri. Resulta ser que alguno oñengancha ramo la ñane programa-re. Ha ha'e oĩkuri oikóta hague péa. Alguno ndoaceptái che hína la, este, algunos oimo'ã la Mesías, el Mesías Yahoshua o Yahshua, eh, oimo'ã hikuái eh, el Todopoderoso. Ha che ha'ékuri nahániriha, ha oikomi la guyryry jeýma peteĩ otro lado. Entonces, este, eh, pero oĩ alguno oenvía che la imensaje ahí ha ontende. Oĩ ontende, oĩ no, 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 ndoikéi iñakãme péva la mba'éicha pio la, la ñande Salvador ndaha'emo'ãita cristiano he'i. Nontendéicha. Mm. Ha chéve ha'e kuri ha'e omano hague kuaa'ỹre ha'e ha la idisípulokuéra ndoikuaái la ha'ekuéra cristianoha. Eh. Ha ko'ág̃a ndoikuaái, ko'ág̃a upe riréntema oñeinventa upe término opávo griego. Ha'ekuérango mba'éicha pende resaráigui ha'e ha'ekuérango oñe'ẽ hebréope. Arameo ha hebreo la iñe'ẽkuéragui. Ha la cristianus, Christus, umívango ndaha'éi Ehekántena la hapo. Ndaha'éi upévango ndaha'éi hebreo. Pero bueno, ya ndaigustovéima la jaguevipa jeýta ñambogue. Oĩma py ontendévango ja iporãma, ha noentendemo'ãi voi péva por lo menos. Entonces jahejaiténte chupe upéicha. Pero ojapo jeýnte ti pregunta, chégui ha'e kuri py la bueno, ko oĩti pregunta, en base a pe pregunta gui che la ajapo péva ko aclaración. Mba'éicha tio opa la ipregunta ra'e jamañamína. Dos, nachemandu'ái 2.19 ipara'e la oporandu ñandéve Juan. Ñañe'ẽ capítulo 3, 2.19. Este, mba'e tio opa he'i la, la moõ piko oĩharõ heta angaite atopáta nde hína la upévape pregunta ngo osẽ kuri 22-pe, 22-pe he'i. Heno ha 22-pe oĩ ko jaikéta. Eh, sí, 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 ya, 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 ya. Apáyma, apáyma, apáyma. Por tanto, cuando resucitó de entre los muertos, upévagui la problema, Reina Valera-pe ha lo oĩta oporandu Vin-pe. Pa mba'éicha kuri, oho porãpa itio ojohe. Ha che alee kuri ha upépe ha'e kuri había sido ra'e nahániri. La Reina Valera he'i una forma ha la Vin-pe he'i jey otra forma. Péro ko'ápe he'i che lo mitã ndaha'éi ndaha'eiha la upéicha aja. Oĩ omboguejýva omboguejýma la Vin ha he'i ndaipóri diferencia. Ha che aexplikáma kuri más o menos la diferencia, pero lo mitã he'i jey no. Ha oĩko la diferencia, aikuaa moõpa oĩ ryke'y la diferencia. 2.22-pe. Péva jaaclaráta porque péva hapóina. Algo oĩ ápe ajeve lo mitã nosẽséi pévagui. Emañana la Biblia he'i, por eso cuando fue resucitado de entre los muertos, péva la nandepillái. Ha la nde Reina Valera-pe he'i, por tanto cuando resucitó. Ha oĩngo diferencia entre fue resucitado y resucitó. Ha ápe lo mitã he'ise el mismo jeýnte, he'i la orresucita hague, no, ndaha'éi el mismo. Ñantende arã la terminología lo mitã pe che disculpáta ave. Upévare che siempre ha'e peẽme, iñimportante lo mitã ñamaña porã. Mba'éichata ne diferenciamo'ãita peteĩ término de otro término, upévegui oiko la problema. Ha ere jey che el mismo ha no, ndaha'éi el mismo. No es, no puede ser jamás, upéva ni ehóramo eporandu umi aranduchokuéra Real Academia Española pegua he'íta nde la ndaha'eiha upe nde eréva hína. Nde erese che que ápe el mismo, el mismo significado, la idea el mismo ha he'i entre la 2.22 de Reina Valera y 2.22 de Lavín. La idea es el mismo, que él resucitó. Bueno, ha moõiko oĩ ra'e pe 2.22 ha entonces nahániri ndaha'éi. Por eso cuando fue resucitado de entre los muertos, es muy distinto. Mba'éicha la explicaba chupe. Por tanto, cuando resucitó, resucitó, Reina Valera he'i ha'e oresucitado guare. Ha péva la ndoaceptaséi chegui. Javín-pe ome'ẽnte la idea de que fue resucitado por alguien. Ha péichagui ha'e ame'ẽta hague ti versículo ha ko'ág̃a ojerure che moõ oĩ upéva pe versículo. La oĩva la ipoderosovéva la el Mesías-gui, la omborresucita va'ekue chupe. Moõ oĩ. Oikuaase lo mitã. Ha bueno, ha upépe ja analisáta a lo mejor upépe entendéta la oĩha diferencia entre 2.22 de Reina Valera y este 2.22 de la Biblia. Oĩ, oĩ diferencia. Oĩta oporandu Biblia Católica pa mba'eteko. Upévango amañáta ñande ave. Biblia Católica 2.22 de Juan. 2.22. A ver, el mismo de ahí. Solamente ahí. Cuando resucitó de entre los muertos, sus discípulos se acordaron de lo que había dicho y creyeron tanto en la escritura como en lo que el Mesías había dicho. O sea, Peẽpa penemandu'áva peẽ che siempre hag̃ua peẽme la Reina Valera es copia de, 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 de es, es, tiene la idea de, de los católicos, porque los católicos fueron los que tradujeron la, la Reina Valera. Cipriano de Valera y Casiodoro de Reina. De ahí que toda la Biblia católica va a coincidir con la Reina Valera en mucho. ¿Por qué? Porque pues, la Reina Valera es católica, traducción católica. Ndaikatúi ñanega pe lo mitã. Pe investiga, Cipriano de Valera Casiodoro de Reina. De ahí que el mismo pe perekóta, o sea, lo mitã oipota, como que lo mitã oheka fuentes, otras traducciones, pero ndapehekáingo la, algunos sí, péva he'i va'ekue chéve otopa hague la Biblia, pero el mismo jeýnte he'i. Pero algunos oheka jey el mismo versículo, oheka otro, otra Biblia ndaha'éi Reina Valera-pe o ikatu hag̃uáicha okonfirma. Pero che ha'éta peẽme peteĩ cosa, la, la verdad petopaséramo, pe vin, por lo menos upe vin pe tuichaitei pende, pende pytyvõta aja. Solamente péa que ko, ko tapichápe g̃uarã nde ha'ete la ndaha'éi aiti hína. Ha'ete que el, la idea es el mismo, he'i, pero la, la nde ne idea-pe el mismo-ta. Pero la término eanalizárõ ndaha'éi el mismo. Ndaikatúi el mismo. Ha péa ko'ã Biblia católica el mismo, el mismo idea jeýnte, como si fuera que Yahshua ijehegui orresucita. Reina Valera upéichante ahí, o sea, la mayoría la traducciones peguerúagui che upeichapaite voi he'íta. Pero ndaha'éigui upéva. Ñame'ẽta la versículo, ñame'ẽta la versículo. Naimo'ãi chegui la pe chaitépe japatinatahágui la isencilloiteíngo upéva. Bueno, este, por eso cuando fue resucitado de entre los muertos, oñemoĩ upévare oñemoingovéramo guare, mamína, oñemoingovéramo guare chupe, nde'íri ha'e oñemoingovérõ ijupe. Pepilláma la diferencia. Ha Reina Valera he'i nde ha'e oñemoingovérõ guare ijupe. Ha ha'e omano ha ha'e jey oñe ha'e jey la ome'ẽ ijupe la tekove. Pero la Biblia he'i nde no, o alguien omoingove hague chupe. Pepilláva. Alguien que no fue él mismo que se volvió a la vida de por sí, sino que de alguien le vino la vida. Alguien omopu'ã chupe omano va'ekue apytépe. Ha guaranípe oĩngo iclaroma. Bueno, depende de la versión, oĩ hetaitei clase de traducción en guaraní, tira la imolino lado, ñamaña unos cuantos re ha amaña ápe, ápe he'i upéi, upéva, upéva ko traducción pehendumi, upéi Yahshua oñemopu'ã rire, oñemopu'ã rire. Bueno, che acambiar chéve la téra, pues ápe he'i, upéi Jesús-pe he'i, oñemopu'ã rire, péva ko traducción-pe ya ocambiáma avei. Ápe ome'ẽ nde la idea que alguien le levantó oñemopu'ã rire. Péva ko traducción de guaraníme. Péva sí. Pépe oreko la idea de que alguien le levantó. Bueno. No, che ajepokuaáma la ahecháve alguna parte he'i Jesús, che directamente Yahshua ha'e, ahecháve alguna parte he'i Cristo, che la che mente ya he'íntema che Mesías o Mashiach. Péva nde lo aikuaa. Pero por lo menos ave jatopa de que avei péva ko versión guaraní. Péva ko versión guaraní peipotárõ de Biblia, péva la mejorcitoa. Ñandejára ñe'ẽ he'i. Péicha héra. Traducción del Nuevo Mundo. Mira, chore, hablando de traducción del Nuevo Mundo, Pastor Sergio. Péichante ha'éta ndéve. Bueno. Ame'ẽta la versículo ahekáta ñande. Ahekáta ñande la versículo ñasẽma hag̃ua pe ai. Efesio, bueno, málamo, málamo omoingovea la Yahshua, ndaha'éi ha'e ijehegui. Ha ja'aclaráta upéva. Ha péa nderevéima che hína la el mismo idea jey porque Reina Valera-pe etopa jeýta katu avei che aipea Reina Valera. Pues nde embohasa chupekuéra, elee chupe la Reina Valera, upéi katu jaheka chupe la texto más original ha he'i jeýnte no la idea es el mismo. Péicha lo oĩta. Péicha. Ha escuela oarreglapa jey pya'e voi, la idea es el mismo. La, upéva, upéva upe, upéva upe teoría ngo la ñanderahavaipa ymaiteima, la idea es, la idea, es la idea. No, no podemos nosotros sacar una idea fuera del contexto del marco bíblico. Estoy la becha gente. Bueno, Efesios, mañami ñande grabación pa oho hese hína ani ág̃a aime añe'ẽmbarei mba'éma. Eh, no, cómo hese hína. Efesios, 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 Efesios 1.17, compañero. Efesios 1.17. Acá está, acá está Reina Valera, katu hag̃uáicha avei o Corintio, Gálatas, Efesios 1, eleéta 17 al 21 ha ejapysa, elee ha ejapysaka porã la eleéva, la idea. 1.17 oñepyrũ a Reina Valera, Para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. Máre oñe'ẽina. Ikatu hag̃uáicha ñande Ru teete, ha'éva avei Yahshua Jára. Guatamína Itúa ha Ijára. Ome'ẽ ñande upe kuaapyrã iñambue iñambuéa arandu memete orekóva. Jekuaapyrã heseguáva, para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. Péva la hetáma ora lo mitã. Eh, ha péa péa ojerreveláta alguien-pe algo hína. Mba'e he'i? Eh, Yahshua. Yahshua Jára, el Dios del, del, del Mesías. El Elohim del Mesías he'i. Mm. Y Padre. O sea, Yahshua tenía Elohim y tenía Padre. Eh, jahechámapa hína guéve. Pépe oĩ ja oñepyrũma nde, pépe oĩ ja ojeavri avríma nde la nde eh, hopo'i. Mm. Porque he'i guéve, para que el Elohim de nuestro amo Yahshua HaMashiach. De nuestro Adón he'i otro versión hebraica. Entonces, y claro, ha oreko la ijára ha oreko la itúa. ¿Mm? Ha orrepeti ningo péa, péa ko orrepeti la he'iakue voi, apóstol Pablo hína he'i péa. Orrepeti ndeko ha'e la he'iakue Efesios 1.3-pe. Efesios 1.3-pe, Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo. Toñemomba'eguasúkena ha'éva hína Yahshua ha Mashiach Túa ha Ijára. Mba'éta peave la jaipotavéva? Pesegíta pediscuti, pesegíta peje que ha'e ha jeýnte upéva. Hecháva hína, entonces péa, pe 2.22-pe de Juan, ja ojeaclaráma ndéve péa ko ã versículo. Bueno, ha'eréta che ha moõpi oĩ upépe la ipoderosovéva ombo omborresucita hague chupe Aarón. Ja continuáta oĩne. Efesios 1.17 pe oñe'ẽ che ko aclarasẽnte pe primer punto. Verso 18. Alumbrando los ojos de vuestro entendimiento para que sepáis cuál es la esperanza a que Él os ha llamado y cuál es la riqueza de la gloria de su herencia en los santos. Ñe'ẽ siempre Yahweh reĩ. Ha pe apehendu-va'erã Efesios, ka'ay ha Torá estudio de Efesios la pehendusérõ explicación verso por verso. Ha jareko ahí oĩ YouTube ahí. Bueno. Ya jaestudiapáva-gui. Ha pe verso 19 he'i, ¿Y cuál la super La supereminente grandeza de su poder para con nosotros los que creemos según la operación del poder de su fuerza. Máre oñe'ẽ. Yahweh-re oñe'ẽ hína. Ne'ĩti oñe'ẽ hína Mesías-re. Itúare la oñe'ẽ hína. Orekoháti poder extraordinario mavave neipu'akáiva upe poder-re. Upéva la he'i ñande hína. Supereminente grandeza de su poder. Upéva la Espíritu Santo hína. La cual operó en, en, en Cristo, en el Mesías operó el superpoder del Padre. ¿Para qué? A ver, jaikuaáta hína. Resucitándole de los muertos o de entre los muertos. Epilláva rike, entendémava ko'ág̃a. Mávapa la omopu'ãkue la Yahshua-pa la omanóakue ndaha'éi ha'e ijehegui opu'ãkue. Itúva, por medio del superpoder, pe poder ipu'aka'ỹva mavave héra Espíritu Santo, upéva rupi. Ha upépe ja ojeaclara ñande la Espíritu Santo heha peteĩ poder ai. Ndaipóri ovenséva, ndaipóri ipu'aka hese, upéva la Espíritu Santo. Mm. Ha upéva rupi ñande Ru Jahue omopu'ã ha omoingove Yahshua-pe, pe te'õngue apytégui onohẽ chupe. Ótro ápe jey, ótra idéa jey jantendemi porãmi hag̃ua. Nde'íri ápe umi omano'akue ha oikove'akue ha osufri hína pe infiérnope apytégui. No. Omano hikuái. Enterovéva omanombaite hikuái. Inconsciente oĩmbaite hikuái. Ha upe inconsciente oĩhágui hína el Espíritu Santo omopu'ã Yahshua-pe ome'ẽ jey chupe tekove, porque upéva ha'e la poder, superpoder del Padre, he'i, supereminente, tuichaitereía, ipu'aka'ỹva, ijojaha'ỹva. Upéva omopu'ã. Upéva rupi Yahweh omopu'ã la ita'ýrape jey. Ha pépe jaleéma nde, ha pe jame'ẽma nde la explicación ejevure va'ekuére ke. Sapy'a reígui nde ere che la el mismo la idea. Che aporandúta ndéve ko'ág̃a. Ko'ág̃a jaleéma ko Efesios 1:17 ha jalee ko 20 peve. El mismo piko la idea. El mismo jeýnte piko la idea de que Yahshua es el Padre ha jey hína. Nahanivéimane hína. Pépe ko oime ja okambia'imíma hína la idea. Pórke jambojokuáre jaipurúva ko la versículo-kuéra la discípulo-kuéra oipuru va'ekue avei. Eh? Ani la ñande idea nde jaipurúna la versículo, jaipurúna la palabra, jaipurúna la revelación apóstol Pablo oñeme'ẽ va'ekue avei. Ikatu hag̃uáicha jantende mba'épa la oikuaa. Pórke jahátarõ hese la, la idea es el mismo, Entonces ko'ápe erejýta che, no, la idea es el mismo. Eh, ápengo, eh, ápe jatopa hína que el padre jeýnte la omano akue en el hijo, ha no, naháni. El padre nunca muere. El padre es inmortal. Él no puede morir. Jamás ha muerto y jamás murió y jamás va a morir. El único inmortal. El que vive, el que habita en luz inaccesible, eh, al que nadie ha visto jamás, he'i el apóstol Pablo. Bueno, japilláva lo mitã, ñantendéva, icláromapa ñandéve. Péa che la aclarase'imiague peẽmegui. Bueno, a ver che visita. En vivo y en directo. Ku'i ou nde barro. Eh. Oita che rajyveve'i. Bueno, entonces, péicha de que ya jajapo péa ko aclaración, péa ja opakuete oma ko viernes mo hína. Eh, ha pe ja ko ka'aruete oike kuarahy hína. Ja japilla día de reposo japytu'úta lo mitã ñamboaretéta, ya cumpli la mandamiento. Oĩmapa lo mitã. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko día aragua. Péa ko aclaración ajapose kuri. Ikatu hag̃uáicha ág̃a lunes guive jaikéma otro versículo pyahúpe ha este jaipyguara ñamongakuaa ñande kuaapyrã jahávo. ¿Mm? Oĩma. Maymáva ambuekuéra peiméva pépe japysakápe hína aguyjéke. Aguyjéke enterovetévape ha jajotopáta lunes. Ha ha'eháicha jepi peẽme jaguekéta pende rovasa enterovetévape tojevolea porãmbaite peẽme ha jajotopáta kóva ko ñane programa héra hína. Ay, Torá, lunes lo mitã, hasta el lunes niño. Bendiciones, shalom. Thank you.